Өмейін басты күн үттен таз дойдыттан кербит Россиялық тоқтырын ПЦР аналихын қостон ердер болуқтыры. Аналихы бұл күтчі 5 көнігер тұттарықтақтар. Дұрабылырың әйге сақасыр информационны береке ағысан арчаста тағырдың көрі ол студия Алексей Сменов үләлебен. Маңы кілгістік бүйіңі беребет сүрін жағаттан. Өлінерус Иркутская обласқа ойскут анынан ұрбылан әрер. Сарсыңаттан салғын ол боқтау судыналар Джокузская аллара бесті ақайысқаннан жону тахан сағалықтыра. Сағасергер эпидемиологическая балығыне күннеті ұстығыран егерінен аты әрген кейінлергер контрол кітатыя. Әдерже кергеттері желі әхін программаға бұйыл кейін көрікі 6 миллион сол көбай көрілінне. Джокузкайгы ғорды үлетігер талақмастан пальманың орын ұлысаларға тұрырырға өйіп көтіктілер. Өлінерус Иркутская обласы ойскут корат аттынан ұрбылан әрер, ден нәлені құтталасы обылытын қатшер комитетін пресс-слус пата әйтін әрер. Ол күрдік мұсыстар Хүрбағыз күніне атырғынан Өлінерус Жигалова бөхелек аттығар мұз ұлан әрері көстір, Киренскай тағығар мұз үрден аста. Онтон сақа сергер өліні оны қалымы өрістерге мұғы кебереті үлеті салғаннар, біліңі тұрғынан республика территориятығар үз сірге мұғынан сірі олықтыныр. Бұғы қолан өліні өріс мұға сақа сергер ғымайын 900 күнігер қамсыға. Күн сарсыңаттан Джокузкай аллара бәстіақ туғайтынан Лена Турфлот түрген аллара жонны тағықтыра. Өріс әстерге мегер сасалын солтала билет 3 солқобай болар, атын күндерге 5 мәхақ болар. Маңдыға уатта қысарекітті лақтыргар, тұл бәтір әнергер, онына бой-бой жайларға сылдебіттарға, әлбі қолақтарға, аян хентелебірге хүлбе бірген тәпчетей оңғылды. Әлдір қанайсы Николаев пірдіметелері сүріндер сәбет мұнығар аты әрген кейінергер мағығынларға, кафеларға, ресторанларға, санитарына эпидемиологическе ердебілері кітанақтық тұтуғаларға үңірді. Кәлінгі кемінгі ковид-вируға қаттан үріккөптен Джокузкайға оны мән қаналысқа үгіз кейс әбергеқтетен жаңнаата, алдан балығайнеті әмед олғытар, манна ковиднан ұлдебіт кейіққа Британия штамма бігергенне. Коронавирус бұ көріңе ете түргенлік кейіққа сыстарынан өсі құтталақ, енегінан аты ерген үліхеттерек маскала сылджаларын тағынан деуот кеміттен кемігер сұйылуқта ден елдарқан тоғылы ата. Бұлырыңы күрді кітана қатшығы кімді келдерен бағар батарары тоқ бар санитарына ердебіл оны үйі кәрде бұлғычы тұтығылуқта ден үйді. Аспыт сұққаға сақа республикатығар 9-15 кейі коронавирусқа сұтылынна. Джокузкайға 16-та, Менханалысқа 11, әжіге әңі 6-та, таттаға 5, алданға 4 бүлігі наңға үсті кәбәйге кі, нерінгірігі орта қалымаға томпоға қаналысқа, онына чүріпчіға 1-ді кейі аналия қоған болан әмтеніне ағықтыра. Бүгіні республика үрден 4-4 медицинскай тәрліктаға берілдер 119 мобиліне бірге әділілер. Онтон намылығығыр әмек COVID-19 инфекцияның үлдебіт жон ақсаңына үрдәті. Мұсыстары исағалынығыттан жон үлдеті әбілден бүйінгі күнгі сүрбек еға коронавирус диагнаға бігергенне. Үрі әттен әлекке бәлетенер коронавирусы контролы сұғылыста бұғарытынан барын әлекке жонын түмір тәрәхінер тоқтатылынылар. Маска кәтір режимі тұтығы керденер, апшестіне селдерге бары қарсынанар мерелер тұтығылалар. Тады дүтін кәлбеттер тұтатына анализ сұттарын кәтәбілгі сылжақтыра. Мантенға ұлысқа тұту үлеті күшке барар тұрарынан тұтар бірігәді үлеттергер контрол күйіруіға. Өрақығаларғар ұхияндарға эпидемиологическе бұруқ үрдәхінігер мониторын күн ая ұйтылар. Коронавирусы тары бүгіні өпсі 3716 кейілла 914 кейі бүгі 2 компанияның тұрыртарда. Инфекционы үйірі тарғанынытын бір сөрін төретінен үйірі намтылсыз дебіт кәмегер өгістер әңдер ұтылғанлар қос көптеден намна Роспотреб надзор салайшыта Лена Элина Белетер. Үрдебіт жомыртыттан түйет кеге состоянияларығы ұрыхан болан қорыт инфекционы балығы тұғар қаталылар.
Тюрки хивит нам инфекционные болезни гарем тенеллер, он оттон ататтара амбулаторна эмтенеллороллор. Рыва дары эльбен нам алхугаровсайнан инфекционные деления ватыгар тюрткой кемести лягпит, он тока ватын билеген агас мести оранолоровут, он оттон рыва össе эльбир баллана сюльбе койка адулатынары кахбар. Он оттон бакланы брахакатта дигенен бахар соппат, он оттон эльбир күннях баллатон уже вопрос болар, он оперативный штаб оттон хазбиди проблемага бар. Быйыл хар халыңнык түһүн корот улсаларгар уну баттарар үлэх күргөмнәктегетеллер күн асын жилком сервис тәрітті уан массыннатта кереселжан қар утыны баттарар. Балғанеттан көрін темир көлі ақсана хүрбет өкке дере әлбен сөп, мусустар 9 күндіктен субу күнге дере 13 тегенче кубометр уны қашайда баттар. Корот орды қағылқалғалас участоктаргар уны сүрдер ханабалар әбей оңғылы оқтара. Санатар болақа әлбі квартиралағы обсе желеп тергенергер өскүрчал бақтары салайыр кампаниялар жайықта ақтар. Онтан корот сүрін улысаларын тұруға корот қайыстығытын көрір істер сұлыспа әпетінегер келер. Бүйінгі тұрғынан 4-2 километр бияқылы тоқ білім. Эти ата примерно 9-ші бірғынлы тоқ білім. Бүгі үйелей тұрар, уже чалбақ ұтынарда тұрар. Антағанан білеттен теханады бияқа бұ электричка насостар бағалар, оны бірғалар еті латоғынан барырулар әме. Антон, білергіп болу бұ латоқ, әпекелі бұ естесіне уклон нақ бар седерге оны ғардар. Антон, уклон бұғытынан табылы бат седерге бияқа электричка насостар бағалар, түрдің түйт насост бар, бейік орапы түрдіңген. Антағанан бұ квартал хиннағы территорияларығар бияқа бұ территориялінің управлениялар туспа подрядчығы үліға тарданнар әме туспа үліні талар откачкалырға. Сунтар улугар олох жаха коммунальна кайсва салаттатын кытта жилком сервис ден терілті 2-4 сыллақтан үлелер. Бұ терілті хочолын айдар көрюге стейге, бәғу тұғуға тейге, уыны күтуға кайсва егетінен үлелер соғытақ чағынай терілті болар. Терілті 6-11 үлетті сыллата кәнген сайдан нәхеленеға тұтақ терілті болар. Салғы Сунтарда корреспондент Мария Кабелянова білімін әбі сүржетігер көрін. Сарсырдай сонтарда жықығыз механика Альберт Иванов соппартарға, трақтырыстарға, путевқы сұруен берді да, олаттар ара сілінен үліға тұрналар. Қолыбыр әдеркен хоппар Якоб Прокопиев қаст объекттен обағас қалыны обыттырыр. Онтан байбал хөедіріп социалын объекттерге оқытыр. Сонтар көпсен 2 асылын ақпыт, 5-5 объект ақпыт. Оны олайып так едеті 12 объект ба. Бейді бәртер. Кселит, ичегі она хирургия была, она тишной на будисаттар и кидисат каталык нюргон дисат а тишной на нами. ЖКС тәрттеті ұлысқа 6 хучол найдақ. Онтан хамай ұлақына хирургия балығатын оттан олырыр. Урыққұта бұ бірағылдан тұрбыт барыға же. Оны өріменнен хучолынай оңыр бұттар. Ағас болын өлі бит, емен өбіт, әрекелі бит, екі болы. Хәтті объект ақпыт бі. Онда бұ құққаға бір камаз отты бұт. Бұйылғаттан жықығыз тәретті ұрастыр ұстанция тұрорын тәреттілерге, ұғыларға ұрас ұл керетігер үлелігер. Бұйылғаңа тардырлық тағы, бұл сәлдірге. Білейім, бақа хирургия аверен тұрау. 9 қайысқаннан итеті, ұннан қатшыйы, бөғыт ейі, опсы жәлері көрі, онтан датын ұйтар үлелерінен ұлықтақтар астыналар. Алтықары ұмысты тағуақ, расу құрық бар, оттылдығы тәшігі. Тәртті нәхеленіне күнне құлон қалғатын бағарарғар әлбі құләйденір. Переселенен жеде тұтылдалылар, ханға объекттар, сколылар, садиктар тұтылдалылар, оның олық жаға өңі төк нада болар. Жоғыз ұрбан тәртті бұ күрдік бәйті-бәйтін жаған олары керек сөбілләк. Бейгі ұстар бөлік бұт кәтен көрігітінен, олаттар үлебітігір үйірінден кәлебіт дейлері де орыннақ. Қытаатың өссі сайдың. Мария Кабелянчы, Сабарисов, Сахателевенті, Сунтар. Жокуске корот автодорожный улысы тыгар турар төрден дуроп 6, оны төрден дуроп 7 жерлерге капитальны үлі қайда бара тұрырын бүгін энергетика оны олық жақ коммуналлы қайсы министрі көрді етті. Бұй кедже бұйыл республика үрден программаға кербет төсі төрден 6 жерлер істерігер қабылынна барыта бөлені үтарға 3 миллиардтан тақсы үпкірілі бет. Білген бұ ұйылы бұт адрестарға үлі сағаланнан бәдірәтшіт білден тұрар, ол күрдік балаған егердері балконлары краскалықтыра тас өттін саңардықтыра онына үрдігер үрімен барыға. Министр бұдияға барар үлілер эксперименталіне болаларын тоғылы ота,
Төһөт абылыбытта оттук сызылына сагаланнагына билдеденетте. Бу технология тох каркаха ух. Онна мылла ана каркаха ух оно хуллар, тептектик оно хуллар. Онна фасада уланы хүлбе бесылы бұхай туғыда аны онар баққын. Көрргүт күддік ақонда блоктар ең бартан орабыд. Онна халас блоктақ, онна көстіліте үшей блоктақ. Джекусгайга амбастан орабыд. Онна бүджейіне сиемка орабыд. Итиде тақсарағай. Онна күхін кәлләне икістен ұхылық бұд. Онна көрек бұд түхе үшей боларын. Бүджейіға управляющий компания терінен приборы учета барта тураллар, оны уже маннал рожандар агаяға төлөк тәхтер. Эдер жегергеттері жеңден қачи тосқол итінен 356 ғыл очарыққа тұрар, программаға кирибеттер же уапсай суматыттан 30-35 біргендігі дері көмел алылар. Ол күрдік бұйыл кейін көрек 6-10 миллион сол көбай көрілуіт. Манттан көрек бюджеттен 33 аңар, республикаттан 2 миллионтан тақсы, федеральнеттен 5-тен тақсы миллион сол көбай тұрылыбыт. Оның бұйылғы көмек артыны 30 ғыл тұтуға, саната бұн сыллата бұ программаға 200 биллионтан 500 биллионға дері саяпқа кейірер, 2-тенше 5 ғылтан барты 600 биллион ғылға субсидия көрілен же от тұтынмылар. Бүгін жаллақ күн үйінен тұран бұл сертификат бұдың көрен ұлыбыт. В принципе, это вахтай рахана хох. Беги сертификат, на то, что ипотека, вот он сарабатыр, до кому мы будем уже белем не видеть. Ну, уже белем про это. Манник молодежная программа государства, там кемевара на хачуге, эдбех, эдергил туханен шеп. Ол школа инен ағыс астақ оғылар сайдалырғар ұхияны үліға келдері солталақ, ол сүнінен икі неманнан үлі барар. Бастатан тұран оғыс ада тұтылылар, икіхінен суда арыстыва сотығар атылығылар. Этінтен жоқ ұзғай көрат 200-300 төлбетігер светик-семисветик ұхиян әбей бөліға ағылыға. Оннан ан әлбәқ квартирала же маңнайге тәхеттен кен көн ені демография Саған ебелі оның олығын бұлдырар санаға да астық дегелдер ұхиян үлеттірем. Остуол ұлыппос орон крашанларға сөрісіп, краскалығын, ойылуын бішіктейін. Оға бәйтін бозырғығыр барта петтір. Оны та қачыста да чөй. Бартын сағаланымын, суямын, тұрамын білімен әжеуд. Саңа кейін куан сир светик, семисветик ұхиян мамантионық әбей білоғыр анаммыд. Манны балтыралырттан үстергер дері састақ, ауын 5 крышаны бөбейден, маңнаги хардыйден анал тосқолынан үтуеға ұғы уақтырам. Үлхеттер түн күйтубет улаққан кәтеге бейт. Оғылар путевка бұхытынан келияқтыры, білген өрақ управления ол путевкаларынан өлелі әлірір. Крышанлар мұстар сердіре жүкізгей қорат 200-300 түйелбетігер әлбәқ квартиралағы жие маңнайғы әтеғегер бар. Оны демография националлай барылынан сударыстыва атылыған ұлы. Воспитатель смотрит, кто пришел, предоставляет ему доступ на территорию, ребенка забирает, и это все сделано в рамках безопасности. Ұхиян истас өттін әргетші камера таз қарағынан ұсту, жақшы барыта оғыт ұхығар боллағам. Үрфа инвесторілді әреннер бүтін барытын сидерен қачыстываны мәктейлер. Сырды краскалақ әркенлерге остория геройдыры оғылыру үйірдігі. Игровые площадки, игровые комнаты, даже постельные принадлежности, они располагает именно к тому, что дети будут пребывать здесь, я думаю, с хорошим настроением и с удовольствием приходить сюда. Билеген мен буфетке кейдем, манна ағы аставаттар, оғыларға бәлем ехеттерге күтулубыт ағы чугастағы ұхиянтан ағылғықтырам. Оғынан баран оны барыдын манна бұ оборудованияларға сылталдар. Жауанна ол сылыйбыт ағы хубу түндігінен крашанларға барыдын тарғатан бирехтәқтір. Оғыс адын тұту республика қайы дұғығар солталақ, онтын жүкізге қуарат сылдата кенен, тенен, иірінен үкі бүк кетегілеқ. Республика үрдінен детсатқа кейлерге үхігер ділі састақ 10-тыған жеттен тақса оға ошырыққа тұрар, олардан 6-тыған жүйсүйір бәт оғыс оға қуарат ошырыққа тұрар. 2-тыған жүйсүйір бәсілгі бұра екчертетінен балтарат Әбей бөліқтіргі саңа ұхиянырғы крашанларын бердіқтіріне түріпіттер үлілен қамсан ғылылығы ұйғыланар. Демография националы барыл бір үріте итініне сыдар.
Былырын бо хакаһерүнүнөн үс абиек үлага кирбита, онтон бирдестерен юрбага хун тарга кирттелебиттере икке биега, быйыл булан быхытнан агыс абиек үлага кирихтех. Федеральный катчы бары быйыл булана 1 300 000 кереңе, онтон 1 000 000 000 федеральный катчы ите агыс абиекке барытыр. Бысылгы онан саңа ағыз ұйяңа оғай мақтулықтына сүйдуяғам, оңнан айоққалығам. Ол егер 200-300 түйелбе крашанара субы жияға чөп жарықтырам. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Түйәңі көғоретінің оттыру судыр күтіе. Бұ маңны қабанна Соконға дөйді президентіне Эли Баттата. Сокон ұмайын хүрбе бір күнтен күйігер кейре, онын налогова федеральны сұлыспа сайттығыр тұз кабинет тақтар, үз ұндыпыл декларацията соқ нолоққа көғоретіні кетігіл түргендік оңыттыруқтарын сөп болы. Едді білі нолоқ сұлыспата баңнартанылыға, оларын саңылырылар Хамсабад байғы долғы өні инвестиция көрілдер көғоретілерге опсай бірабылла сен бір тұтығылды. Лично кабинет нам то начало, бо гамоин хутбе биркунуттен лахагланнар, чепчетилях предекинен вучитнан документ туттабакка декларацию тюрбеккаре то нахтарн сеп. Кинлер лично кабинет тартагар биллери келия, бо биллери баннартан келе баннартаны дарнан налогой тат уталлар, биллери боллана бо хиги маннук бантан маннук ипетешне кредиту буккут, эбитер инвестиционе доходу буккут, анан вучитнан то нар таақыт сөбілер бұл ақытына анық информацияты үтінден келеға. Ол түмігер жоннор барыстойдық бір-екі күні күні баттанынар, туық бүчет ұлар бұраптақ болалар. Кейін көрікі күн бүгін көғірдіген аң бір келім чөпчі концепция соқ, ол ең сайын ақсын бір сезон тұлылар үнәйлері сүрінен олардылдар. Оны сәрге талақмаға ойырттан келдерін ұлсалар көғірдөлдер. Маныға Николай Кудрин әнден көрітлоқтауға талақ оныңғар пайлма олардығы әден әтейлі ақтағысыдан. Білден тұрар, әтей дойдыларға үйлер пайлма мағы ағалан олардар көлі батырары, талақ мастары байын пайлма маска майгындатан өреққа сөбден оғыды барығын үлі құчытылы Николай санатын үлістер. Николай Кудрин әбейті оңа чоуынна мотоцикл айбыта, оның қабыл ринғаттан сағалан сенінен талақ мастары өрерінен үлігі бүт. Оның салғы сайынларан пальма құрдық бұғымнан тағар бұт, қаздағаны мағы бір серге көмір, ол кәне селістарды бұтын кәне сәрінен өрін сағалыңдар. Өскөтін маңдық өйік өйінноғына чақты қорыт көғірді өнігер туалақ болыдың санатын үлестер. Оның тәңе талақ бейгі слобе бұдығар қаппырыға соқ үйінер денедер. Онтон ұсалдан ұлығын кейінігер борғон сәлейнетігер бұйыл арас үйінәйінен себекке композицияларынан семенбет тәріттелер үксіоқ тәқтір. Кейін бол осат әме қағандағыр да керкен көстіоқ тәқ. Бұ барыта әйілге ойныларға бәлімнені өлеліріттен бейін дәстір болар. Нұритаға дернатуралиста станциялың үлеттірі бұйыл қағандағыр тәлбәқ үйінәйіні ұлатылар. Арас бәкке ұғыру отағын 12 түгінші арасадысын күттіпі жұстаған қаз бейділерін оғылу бебейден түс-түспі олардылылар. Мандан сәтті түгінші ата петуния, лабелия, флокс, астыра бағырқатсы күрдік сібәккелер көріңдірі. Сібәккел ордудың сүрін сұлынан әйелітілі спортивна үйіларға білімнен ей болар. Оның әпетінесіне асылы көрсі бұйыл үйінәйі ордудың үмпігін-чымпігін бағарсанынар ағыны соттаның ұғылықтақ. Маңны көгірдің әбіттен кенлер бұланларын әтелілер. Оны төзі бәккені олар долларын, оны бұл әдмінсайтсетін күтті бүкенге тіқті әқпет, өттін әбен елі сөбәлән берік бүтінсі. Оны тұн бұйыл бұлағаны бәбіт әбетін әскі ламмыт әте болушады керге тіқті әқпет. Оны үкі түхінші күлдік сөбәкке ұлдықтақпет. Сыл сору қылынан үләне сағалабы тәрілті расадаларын олардыларғар оғынан аттолылар анал жиет тұттан, әтті түгінші үнәйі расадада әргетші сәрдігінан, сылағынан құстыран селегілі үнер кіқтақ. Манына ғыру отастыра намыну тақсанлар, саңы слобияға үйінілерін сағаладылар. Сотыру кәмінен бәғіргөн, жегінәк местілерін болықтырғар дері өсі түп соқтыра тұрдаға. Отчағаны бұ жебет оғырсу депилицияда болықтақ. Дүші ұлатында мүй жаптым бағыра бұд. Үйәті карбонатын саптарды бұд. Бұны бұй ішетті салпағаны. Күн өте жебәтін жемет. Тұқы үнәйге. Әмей тұғылақ жетін. Үйке құс.
мантан саас аны лөхеттер жәнге оғырсуға өссі саңа теплица тұтар бұлан нақтар. Бұл осықы өнелектақсы бәкелергер анал хорудаларын ғырын білімін ектақтар. Онан қаз бірді ғыл тәрікті тергені аны сайын кәрі өнелерінен сіменен кәрі көстіні білі ақтықтыра ден әрені көйді біт. Орғышы Пілова, Петр Аргынов, Сақа телевиденеті Усалдан. Чурапчылығын Болот Батыр атының қатылы орта школы текетенші 15 лаға ЮНЕСКО сетімегер керебеті. Бүгіннер госкола коллектива бар болуын өрі күнден фестивалы тәрейді. Чурапчылығын Болот Батыр атының қатылы орта школы та ЮНЕСКО сетімегер керен үләлеяғыттан қолбоқтақ нациялар тәрілтелерін онына ЮНЕСКО туғынан кегінің білігінлері, тулалыр әгені онына кейхаймақ күрттүріні нехелестебетін қарыстағын, бәе-бәе тулурдақ болу қайысқаларынан арас тахмнах тәрәһеннәргә көхтөх кыттыын ылан кәллә. Манлык статустах чурапчылуһугар соғыта оскола болар бит быһытнан ЮНЕСКО принциптерин билеһеннәригә, уанна олоқа киллерийгә сидимне үләне ытабыт. Ол терчитнен 2017 сылтан ЮНЕСКО фестивалын ытар бит үгәскә кобулыйды. 2021 сылы хынты Генеральная ассамблеята әйе сылынан билләр бите, онан биһеге быйылгы фестиваль бытын бар болун өрүү күндөн дебистер әйеганан республика ЮНЕСКО ассоциированный школалары кыттыгылах ыттыбыт. Фестивальге Жокускай Корат, Нюрба, Мене Хангла, Статта, Ону Тене, Республика Ташетюттен, Башкортостантан, Екатеринбургтан, ЮНЕСКО Ассоциация Теркирер, Осколалар, Катынылылар. Сурдэ халбэх кэхэ сэнгарэр үлэлэра баларата, ол бэхэгар холобра бидилян бардаққа конкурсунан музыка, үрэк-үрэгар холобра бэхэ қатлы ортос колот мюрэн ачта, Максима Батаня холобра китайска дэ ыллабыта. Мурдинаф атнан Татинска лицэ юрэн ачалара уолаттар, нахачы дэ выступайда аваттар олох ырылах, английска дэ ген сурдэ чой байда, сэп онна урухи конкурстаргар болдаган асамэчэн бэм хөбэлэбэт үлэм холобра Екатеринбург ораттан кыттачы барыта, тоқ плакат оңыр бэтэ. Мы за мир ден, именно инфографика. Букурдук ого кияңе геат ақсыргар, арас нұроттар культураларын, олықтырын жақтарын білейтігер көрүйтігер, бәетін таланын, из жоғырын ариян олықы келлерейтігер, манна қайысқала хүлі улахан олғу ұрара сарбаға соқ. Оноға саңаттан саңа соның қайысқалары тобылан, қатылы ортос қолатын коллектива айымнила хүлене етар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чурапчы, қатылы. Жол түйілгеті республикатағы бірайекі кітенші уанағы сылттан тегін біспаққа ұтылдан кәлі. Тәрияшілер бұйыл номыны ақсыз төгілін саға серін олықта оқтырға сығынала беристері оңет оқтыра, бұйыл беріз фонда та 15 миллион сол көмайға тәңнеге. Розғырыш сертификатырын жүкуіскай аты ерген кейінлеріттен әбетер онлайн атылығы қасыр. Жол түйілгеті еркіттан бәртәға беристері бәлік тұтар түгені мүлчі тұтыман ген тәрияшілерін ғыралар. Розғырыс саға телебеденетігер мұсыстар 30 күнігер кейі 9 жастан сағалыны. Бүгінгі соның мұтетінік қарыстыр маска қатын кәтергетен ұмынуман чеген чәбдік сұлдың кіршіқа дәрі.